Saluton, cae bonvenon al nuovo episodio. Hodio mi trovigas en traino, cae tio estas escepto. Cae do vi vidos dum la medito momentoin el mia voyaggio al Horn, en cio mi rencontigis con uno e la mia colleghino, cae tio estis ancao escepta afero. Do giù la mediton, giù la bildoin, cune cun la medito, resto con ni, cun medito con ni, dancon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ estas dimanĉo kai mi legos kai meditos kun vi sur speciala teksto kiu estas la aldono al la dua libro Jaro 1888 kiu troviĝas en la sekcio antaŭ paroloj, pli precize je paĝo 38. Estas multai, ciui comprenante bone la utilezzon del afero, alfalis al gi en la comenzo tre varmege, certe credante che post quelcae monatoi, la tuta mondo iam estos plena de la lingvo internazia, sed, ciam post quelca tempo ili vidis che la mondo estas ancora o tranquilla, che la plei granda parto del mondo ec ancora onestias pri la afero, che la gazeto ne alportas ciutage sensazia innovagioin pri la irado del afero, ili tute malvarmigis por la afero. Carai subtenantoi, carai amicoi della medito serio, la hodiaua el tiro inspirigis el demando chi un oni starigis al mi pri esperanto. Cai mi povas reformuli gin tiel. Ciam la chansoi che esperanto igiu la vera internazia lingvo forvaporigis? Cai cial mia opinie? Bone, la problemo respondi al demando tia estas che la demando estas errara. Estas tiom da implizai priugioi credoi pri esperanto che respondi al gi estus ne nur ne giusta movu, sed ec ne giusta. Cial mi diras tion? Char la plei grava antau iugio estas che la historio de esperanto bildigius ciel linio, ciel sago, recte al celo. Cae la celo estas che esperanto igiu la plei pova lingvo della mondo ie internazia nivelo. Facte che gi prenu la locon della angla non tempe. Certe tio estas unu ella ideoi malantau esperanto, sed ne la ideo de ciui parolantoi. Cae mine volas paroli pri la mi diru moderna movado do chiam estigis teio cae poste la manifesto de Raumo cae la sequo. Ne, mi ec parolas pri la pionira epoco. Tio signifas la unua generazio. Iam tiam estas diversai idealoi, cae nur la interna ideo estis la firma ligo inter la parolantoi. Do ni attentu, antau ol respondi al demandoi, pri la implizai informoi, pri la implizai assertoi, ciui subtenas la demandon mem. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.